Haino hai TR051556 marini khungsa tipper malkhung, TR04A7250 marini khungsa bike malkhungno thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra. Patimung Dharmanagar Ganganagar amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Hangkor sakhamnogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Koktwsalo haino hai TR051556 marini khungsa tipper malkhung, TR04A7250 marini khungsa bike malkhung thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra. Patimung Dharmanagar Ganganagar amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai o sago dukhu manaino twlangjakha Hangkor sakhamnogo. দক্ষিণ গঙ্গানগরে একটা টিপার দাঁড়ানি অবস্থা, তাইনে বাইক নিয়া ওই টিপারের ঠিক পিছন দিকে তাইনে ওদের কোনো ধাক্কা দিছে। ইয়ে হয়ে যায়। মানে যে পেশেন্টকে আনলে সে বাইকে ছিল? হ্যাঁ। আচ্ছা। তাইনে বাইকের নাম হচ্ছে TR02A7250। আর টিপারের নাম হচ্ছে TR051558। পেশেন্টের কি ইয়ে জানতে পেরেছেন, নাম বা ঠিকানা? ও, তাইনের নাম হচ্ছে আপনার শীতেশ দাস, 60 ইয়ার্স। বাবার নাম হচ্ছে লেট পরেশ দাস, বাড়ি হচ্ছে পূর্ব হুরুয়া। আর টিপার গাড়িটা কি রাস্তার মধ্যে ছিল না? না, গাড়িটা রাস্তার মধ্যে আছে। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manaino sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla ka phla. Bureau Report, Chini Khorang.